Yumbe kondi hano imunabare mumamagarire. Hariho n'igihe nigera kuvuga ati ndashaka gukora filime, ndamubwira ko jewe ndashaka gukora filime kandi ndashaka uzoze kumfasha. Aca arampamagara arambwira nti Costa urabona imyaka tugendanye ibintu wowe urabizi Costa ntabwo noza. Aranga ndamubaza kubera iki utoza. Aca aramparura arambwira nti Costa faiblesse ziri wawe ziri ukuntu ibikorwa byawe bimaze ukuntu. Ati urabona aramparurira amashusho ukuntu akorwa yo muri filime zanje, abakinnyi baba barimwo, mukameramani by'akamera byose arabimbwira. Ati rero nanjye urabona aha hantu wowe wicaye wubaha jewe hano araharenganye kera. None Costa ndi umuvyeyi wawe nibyo uciye wifuza yuko nka mama wawe ava ku ngazi nk'iya gatandatu aca adasubire yicare mu ngazi ya gatatu, urumva ko ibyo bintu bizomuha icubahiro, bizomuhesha icubahiro. Ngaje ahantu ndamwigako ndiyumvira uwo bita Fanny Ravine, sinarengejeko naco ndamubwira nti sawa. Uruhande rwa Mede nawe n'umuntu yampaye ubudasa bwo kurwana intambara unumye, urumva bikunze sawa, muga bidakunze kizire gukoma induru. Rero ikintu cyampaye ikigwa kuri Mede ntiyabaye mu barira, ntiyabaye no mu bakoma induru, yari cyaratekereza ararimbira. Dico Entertainment. Hello everybody, everyone, everywhere. I hope you are doing well, guys. Nakuturashima horaho ni wakora bino bintu bikaguma bikunda umunsi ku munsi. Ino ni Entertainment 5 to 5. They call me Dikuriola the son of Dr. Vlove, aka Dico, also known as the ambassador behind the camera. With my young boy, my young brother yitwa Libatro Fridolin. Niwabahereza amasanamu mutobona ahandi hantu na hamwe for sure. Rero ko tuzana abatumira n'ubundi mutobona ahandi hantu na hamwe babereye mu mabara meza cyane. Yitwa Constance Niyo. Umeze neza? Ndameze neza. Ongereza kajwe reka kwigira umugene gusa ngira ndiwe ndameze neza ndashima Imana. Nenga se waendera karimba ngo linga linga na nawe kaje nicyo nakariri kubitikira oya ndindira kaka kana sicyo nagasohoye kwagiye tukaririmba ndatsema ariko koko mu rusisa kurariko byari video mfasha kwagiye linga linga yombe Ijikira toma bukwe yumbe konyamo nabare mumamagarire neto mutamagarire oya banda yega zera byonzi oya none ko radio ndirimbo abayirimba ni warahamagara kera mugabo bavuga ringaringa ntiyabita ringaringa bitano cyanda tikira tema yumbe kondi hano imunabare mumamagarire. None kukoza usarakizwa ntibibazo byira amayaye Aza no mu rushengero ndi muraho basigabyina zimeze nkoko kera narimo umutono twishimye. Ndiko ndakubona ugeze nk'ahantu bakuye ugwagwa warunyweye bye ugakubita umudiho. Hari abantu batamba ngo bakokubomora n'inzu. Bari kujana bakatamba ruguru bahinze baratamba ahubwo rero niho ino ni Bujumbura n'ibyo usanga ari ibintu byinshi bisayangana mu garuguru nyine usanga harimo nyine Bujumbura ni babihanda horosha nta muri yo kubita umudiho abantu barakubita umudiho banyene bakavuga atega wari wajije wari bwaje ahantu ugasanga hari nk'abantu nk'ijana bahinze ugwagwa bye
mugabo hakaba ari umuntu umwe barindiriye arinze ahagera bakavuga ati Fridora arashitse rero agira kubita umudiho kabisa akabyina hamwe nkino itadu turi mwumva mengira bomotse babiteguriye umukwe uri kuvuga rero ngo ako karimbo bakaririmba bigenze gute akaririmba cyane nawe ngo umuntu avuye ngo kubita umudiho ngo mabukwe yumve ko ndi hano wabagiye kwa yabara umuhungu yagiye gukwa niwe babwira aringaringe inoti ya 5 ajandajana akubita ikirato nabukwe yumve ko ari hari ko yashitse ubu bavuga ati inoti yacomisha yagiye ufite 5 warasuma bita amasitoke hano no kuzura ikozura ubu batwanga ibaza nkaho uca ku isoko ubu twabihumbi 10 usoma ibintu bingana gute ibiro bingahe by'umuceri bingahe nyene bibiri ibihumbi 10 by'umuceri naho nyene umwe nyene bayabaye umwe bita ngo ni ntuze kigori abagabo badasoma baca batwoba nko sinzi nk'ikiro cy'umuceri kigeze hano numva ko batabawe nimba utazi n'ikiro cy'umuceri higeze naratabawe canke narahomba oya waratabawe kandi niyo mpamvu muguma mwibika reka umugabo nyamugabo yategereza kuba azi ibyo biciro byose aho bigeze kubera ko ategereza kwamanisha ishashi akamenya ati nasomye bimeze ukuntu ahubwo narahombye cyangwa se nditwa umugabo wa nyawe ariko urugo je ndarufise mwubatse Kristo ubatse Kristo tutaratere ko mwubakanye Kristo none ni mpaka ngo je muri meri oya ntubatse Kristo utazi nibe y'ikiro cy'umuceri oya wati wenda kizi yuko ufise ibihumbi 10 utahana ibiro 2 hanyuma ndazi ko n'ibiharage ni hafi yaho muga pamperesa y'umwana ntiwavumbaza bivuze ko umudamu wanje atayibaruka anyway umeze neza ashigenda ndashima ndamukiriza abafana ubona yuko ari na benshi baba gutegereje bari bagukumbuye twabukana kera hahandi mugabo kuri Diko Entertainment nibaza ko ari ubwa mbere nibaza ko ari ubwa mbere kandi ubu byarungutse mbona turi muri VIP ya cyane kabisa tuba turi ahantu heza wahabonye ahantu akayaga kinjira ni impande zose yarawe n'intebe wicayeko ni VIP irazimvye cyane komeza bidoga ku mpwe vugira Imana Imana ishimwe cyane Imana ishimwe cyane n'ahatarayiha kugenda kwere ubu turi muri etage ya Kanga uzonsange ngeze n'ahandi hantu hejuru cyane aho ikiganiro umunsi umwe uzokorera mu ndege yego nimba kamera yako mu ndege sindabizi neza n'ama connection yavuze ndo ko ari ikiganiro nzokorera mu ndege iri kirava nka Belgique nja muri Canada nshike giheze hashize babatekeye amapire mu mutwe mu minota zandabizo cyane ndi musazi oya kwizera ko umuntu rakora ndabivuze ngo ndamukiriza abantu ubayambire bari bagukumbuye bahe n'utubizo n'utubizo bagati n'utubizo nukuri aho bari ndabaramukije cyane naje nari ndabakumbuye hari igihe nyine bitugora ugasanga twatuvye hariya na hariya mugabo ari urwanka mugabo ubu naje baragufise ariko nawe urabafise sinzi urabafise kabisa mu gakanzu keza k'ihoze ini hoze Fridora nubwo tutazi amabara byemere canke ni rouge bordeaux ariko n'akaroze gakaze imishatsi sinzi ko ari we konso ku maboko abari meta n'agakeza dukomeza kumirwa no kuri biratwengera ibyo muze ga Constance sinzi barakumbwiriye Regarde no mu natwe bamenye bafata ibyo bigenze gute nk'utwenzi ikiganiro kiracyaryoshye je bundi bagije twenze kubera nkeka nihenze kwibara wambaye ibyo nibyo wiketse kubera ko bumva ko noba niketse ibyo nibyo nibagije wowe bagije ko ntwenze iki nako navuga kabisa uburyo uba wabikoze iyo umuntu akubwiye ngo uraberewe uvuga ati merci urakoze cyane niko kuba ari ukuri kandi jya banzi yuko atagahemo ntabwo byaje twatangiye turirimba kajya kabyino
Ndiko ndibutsa abantu hano bariko barakubona cyane ni mu ngaruka kabisa ndanagukeze Constance uri kurabikora uri umwe mu bakinyi hano kabisa abantu bavuga bati urinze ubona Constance muri scene umenya ko aza kubikora iyo mvugo ivugwa n'aba director bagira amafilm ariko kandi bikavugwa n'abafana uvyakira gute zino mpande zibiri kuba ziguhayagiza nka kuno bikabonekana yuko ufise igikundira ku mpande zose bisanzwe hajya nta muntu abazi biba bitekeye mu mutima w'umuntu mugabo ndabikunda bikanryohera kuko iyo ukoze ikintu kaba ari we wirorera umengo buri nk'umusazi mugabo iyo ukoze ikintu kumva akana kacaramwubatse cyangwa ugahora n'umuntu ukabona ata kintu aravuga atanguye gutwenga kibona ko cya kintu kitamwubatse cyaramusambuye abapamenera kamera yanje hasi aguma twenga mushobora kuba ari ibintu muzinanye ko jewe urusaku yego nivyo kandi barakoze kuba bankunda uko nanjye ndabibashimira ese ko mwenga umwanya munini mu mafilmu ukina nubwo uri serious umwanya bakubona nk'umukomedian hari udukiro kamenyamo akantu ka comedy sinzi je mu byo nkina nyine mba ntuwuje ndabikina nyine nasiritse wasiritse abantu bo bakabona ko mwenga byari bitwengera muri wewe uzozo urabaza aba director ashobora kuba harimo akantu ka comedy ukuntu kakumotako umwe mu bantu naje bumva nuko turiko turakorana abona ko kwadoba bati none bino bintu nibiki so muri byinshi wakoze no mwaka nibaza ko ingaruka ni imwe mu bikorwa wiyemerera ingaruka ni Sabase narayikinyemwe ndakina na filime yanje Yeriko yari imaze igihe kinini muga yaraheze Yeriko yarayimaze no muri filime mu rugo no mu rugo ni hamwe mu hantu wabonetse no muri filime inzira izimiza hariho filime nyene nyinshi zimwe nagenda kinamwo inzira izimiza niyo kandi inzira izimiza yanditswe na Fanny yanditswe na Ntuvenye na Sami Sami so muri izo uvuze turangije ziriya zindi ni yahe wakinye uravuga ati muganga aje konso ndabavutuye kabisa turabavutuye oya byose biba byiza iyo baguhaye role ukayikora nk'uko bayiguhaye hama ugashikiriza icyiyumviro message baba bakeneye kwishika byose turabishima kuko hajya umukinyi iyo ari porogamba kuri byo baba bamubwiye kandi yabonye abisohoje amahoro no gushima Imana ibyo bakubwiye ugasohoza amahoro gusumba ibindi ni yahe tubisanga mu yahe mu bisanzwe nka filime mu rugo rore bampaye nijya nyine yabonye n'abayibonye nijya nyene n'abazikinye zose zigenda neza nta nimwe yasigaye mu nzira mu ncamake amarore yose bampa narayakinye arahera sekonzo wanse ko fane yozo hava yanka kukongera kandi niyo mpamvu uvuze uruko canke nyene nivuga ati ku mutima iri impamvu muzuko nukubera ko muri no minsi ndabye fan base ama comment yava hirya no hino hari ukuntu uno mwaka womenga abantu bakubonye cyane mu ngaruka gusumba aho handi ubyo mva kumwe n'abo bantu kwanza utavuga ko banje naho bambonye cyane kurusha nari nkidoga bivuye mu ngaruka baraza hagati yiwawe no mu rugo haraza kuba harimo ahaza gukurikira izi zindi za inzira izimiza n'izindi zikaza zishamikiyeko sasa duhere ku ngaruka ariyo nagiye mbona abantu benshi mu makomenti bagiye bavuga hari ubundi bugezo ubona yaragushikanyeko filime ingaruka ndashima kuko narayibaye nk'umwanya muremure kuko urabona yamaze nayo nyine umwanya muremure yamaze umwanya munini ingaruka kuko no mu Rwanda naragiyeyo urumva iyo ni intambwe ya mbere Vora ko nari nakibagiwe umva mpamvu filime turiko turabivuga imbere y'izindi yagusohokanye nimbe nibaza ko bwari bwo bwa mbere uhonye i Kigali bwari bwo bwa mbere ngiye bwa filime ingaruka ku bwa filime ingaruka warambutse urwego rw'igihugu ugera mu kindi hama filime yakurikiye nayo nyine urabona ije mu nyuma si yakure cyane mu rugo nayo niyo kwa Famira filime izi ziri rero hari urugezo rwo mu ngaruka nagumvise umva hari intambwe yaguteresheje uragera ahandi hantu ubonana n'abandi urugo urugo arico baramufashije muri kariyere yawe
urugo mu bisanzwe dufate filime basi dufate kwa fani imbere yuko bambona mu ngaruka cyangwa imbere yuko King Sabasa mbona natanguriye kwa fani muri filime Umupfakazi numva rari zikurikira kuzijamo n'ibindi bintu yabisanzwe mugabo cyitso cyangwa inyanduruko y'ikintu yandurutse muri filime Umupfakazi hamwe hacakurikira ntuzanya kwa Sabase nawe nshavyiyongera kukundi kuko urumva hariho ahantu abantu baba bakuze kugera umugabo ibandanije hariho ahandi hantu nahugera mugabo bigasigura yuko ibikorwa byanje byari byarahagaze nko naguma nkora mugabo ugasanga ivana n'ahantu abantu benshi bakuboneye yego wow yeriko nayo yawe usubira mu rugo nayo nyene urayikora kubera ko wihejeje mu gihe abantu menga bari bashaka yuko ibandanya mu bisanzwe ibintu turimwo habaho n'intambara nyinshi igikorwa cya filime ntabwo kiba cyoroshye usanga impande zose hari utuntu tuza tugutsitaza tuzamengo wobivamwo tw'uducantege mugabo bisahugira umutima ukomeye kuko hari igihe mugenda mugafata amayimaje mugasanga umuriro birase waruzi ngo uzo postinga ajya ugasanga birasivye waruzi ngo uzo kuratiro naje ajya ugasanga birasivye rero byabaye ngombwa kuko nayo yari imaze igihe kirekire byabaye ngombwa ko ndayiheza kugire nitangure nkore yindi hari icyumviro ko uzoyigaruka ko canke washize kwa kaburungu pour dipo narahejeje yari kuzogaruka okay uteranije ivyo bikorwa byose umwaka dusigaranye iminsi atari myinshi cyane hari ico wishimira wageze ko uno mwaka muri runo rugendo rwawe rwo gukora amasinema amafilme nako uyu mwaka ndashima cyane kuko navuga ko ari wo mwaka namenyekanye cyane mu bintu bijyanye na filime kandi ikindi nacyo nshima muri uno mwaka naho nyine nakoze ikintu mbona ati jewe nyine Costas aho wundi nakoze muri filime ndabona ko ndushye noneho ngeze aho ngo nubiheba mugabo ndakora ati ico banza ukireke no kuvuga ngo iyo umuntu ari mu rugendo cyane cyane runo mwe mushiramwe amafaranga menshi mu bintu bakwiye kwishimira ahantu washoye imitahe numva bakwiye no kuvuga ngo narungutse mu buryo bw'amafaranga siko bimeze hambavu yuko izina ryawe ryo bajyaraduze uno mwaka Constance niyo ho bari akantu kabisa kakandi kakanyungu iyo bayarageze ko kakantu umuntu ashobora nko kuvuga ati mu myaka iheze narihinze bigoranye ariko ubu ndayiriha atantambanye mu myaka iheze kugura agakanzu keza nka kano wambaye byarantwara nk'ameza ngandi ko ndakanda ariko ubu mbona yuko n'ubu nosubiraho nkamanuza n'akandi mu ndwi imwe kuri nino ruhande ndiko ndavuga maze ko kanya mperejeko hoba ari ikindi kintu ciyongere canke ibifaranga byarakomeje birahahonera n'ubu biriko biragenda atanyungu uriko urabona mu bisanzwe jewe ntabwo navuga ko haragera igihe imyaka maze nkora filime mvuga ngo norihirwa inzu na filime nokwambikwa na filime oya twambara diko twama twambaye gusa nyine kubera mwa musanzwe mumenyere mwaturiya turore tw'ubuyaya mba ndi hariya nyine rero niyo uri kuritanga n'ibishasha ntibyakera nta bishasha rero bihari sinabivuga mfatiye kuri uno munsi gusa please ntahure hano n'inshuro nyinshi nzi wambara amakanzu wambaye anazinze mugabo ndiko ndashaka kumenya ngo wa mwaka wakubereye mwiza uraronse amasigise tubivuga uko babivuga urayigize intambwe uteye ese wiyemerera gusa kuba izina ryawe ryarakuze canke ryarakuze no mu mufuko hakomeza harakura mu bisanzwe ibi bintu bijanye na filime jewe nabikora mfise akazi kiwanje kandi kazi kiwanje ku ruhande urumva ntabwo ndafata umwanya ngo filime ndayigire akazi nyakazi kuko iyo ikintu wakihebeye hakigira cyo nyene ubuzima kikubera nyene ubuzima rero mugabo kuri ivyo ndashima Imana aho bigeze kandi nongera nsaba abantu badukurikirana baza baradushigikira
kuko nta kintu na kimwe umuntu akora mu isi ngo kijyane oya uko byaba biri kose wakoze neza urongoka niba wakoze nabi naho nyine ukunguka rero niba isinurira ngo biba byarambereye uruhombo yumwimburiyeho naho ntuwusarura uno munsi muri uku kwezi kwa 11 kwa 12 ushobora kwimbura nabikomeje kubera ko hari igihe umuntu agira ubwoba akibaza ati none bano bantu ino mihamagaro yabo na iragoye nko gufata ikintu ukagishoramo miliyoni 2 uzi yuko atane ibihumbi 100 kizohava kihugarukanira hari uruhande rumwe umuntu umenga yavuga ati ni ubujuju kuko nk'akarorero naba nk'umumama uno munsi afise akameza kwibarabara yidandarije itomati aduka nta mutaye w'umuriyoni uburimo urumva ariko ugasanga uwo mumama aratunze abana bariga inzu bigashoboka ugaca wibaza ati n'umuntu afashe miliyoni 2 azitwara muri filime itaza kugira ikintu imwunguye kubera ko atotuma ashira akameza kwibarabara akidandariza itomati nk'abandi bose ariko akabona yuko ku munsi yungutse 220 urumva mu bisanzwe ni kwizera ko umuntu aho kuba kugera nka kurya umurimyi abakinnyi ba filime bagereranya nk'umurimyi ni kurya umurimyi afata isuka akagenda akarima agashyiramo n'abakozi hama agatora imbuto yiwe anashima akayigura agateragira bibaza ntabwo aba yavuganye n'ijoro igihe rizomuhera imvura mugabo arazi ati by'ukuri imvura iriho iragwa rero agateragira akizera imvura ikagwa bya bintu bikazomera bikazovamo mwiki n'ibyimburwa kandi hari n'aho ateragira bikanka kandi ntibisigura umurimyi urimye izuba rikaka ntusarure ntabwo uca uheba ngo uce ugenda ubikama amaboko mu mpuzu ngo sizosubira kurima ahubwo urabandanya rero nibi turizera kuko hariho abatwitangiye imbere babikoze byashobotse hari n'abamaze imyaka myinshi miremire barabikoze nimba bamwe byarase bakagwa ku rugamba muga hariho abarukurutse kw'amahoro gasubiremo hariho abaguye ku rugamba none hari igihe urima ukarambirwa rero iyo urambiwe hari igihe ubivamo muga hariho n'abo tubona batarambiwe n'ubu bibabereye ubuzima bisaba rero kubandanya urindiriye wihangana natwemwe kandi kantu kavuga gati nimba uno munsi bitarakunda ejo bishobora gukunda ati bisaba gusa yuko umuntu aba afise intumbero niyaja isho taronse uno munsi ejo ushobora kukironka nawe uko kwihangana biraboneka yuko ariko uhagazemo kabisa kuko sha uriko urakoresha amafaranga menshi wakoresha amafaranga menshi wa mukobwa tegetswe kuyakoresha nyene nka je urazi impamvu cyane cyane Fanny Ravina arampishiga Fanny ni umuntu gusa nk'abinjiriye rimwe muri filime Kariye Fanny mutabameze nk'abinjiriye rimwe injuro nabonye Fanny mujya minsi akiza nawe urahise ndakubona iruhande ahubwo Fanny iruhande ntuzi ko namuherekeza ndabyibutse ko uri kumwe na Fanny none umuntu ni wahe mugambe ngari maze gutangira kuririmba yo jewe natanguye indirimbo mugabo igihe cyose wambonanye na Fanny ubwa mbere urazi ko yari yamfashije muri filime yanjye yitwa Ijoro haji Ijoro Fanny yaragufashije ahubwo byitwa Fanny yarayikinyemo cyane yarayikinyemo cyane nayo filime natanguriye ko natanguranye nawe Ijoro hamwe n'abashaka filime watanguye ukaze muri filime batangurana n'abatanga natanguye filime ikaze mugariro mu nyuma kuta ko nyine ubona ibintu nyine atamwimbu y'ikikagendera dende bukigwa bukebuke mugabo rero Fanny naramubonye intango yabyo kuntu yatanguye naramuherekeza kwa bayiza hake akagenda gakora nicaye nko akagenda kifotoza amafoto mbona nkabona la posting yarafise umwete aho turi kumwe n'umuntu nkabona ibikorwa nkabona uburyo yitanga nkabona akamangazina rugaye ibiki nkavuga ati none reka yajya Fanny yadandaza impuzu uramwibuka adandaza ngaha kuri gare kuri gare dinoro ajya mwari muzira yaraza kuri gare ndabasabishi iyo mvira gikora urugendo hose kera yigeze kuja no mu bintu cyo gusiga inzara ngira ntabyo atakoze nishira amaso yanje abiri akagera igihe nkavuga ati none uyu muntu wumva icyo gihe tukajyana agiye kwifotoza
nkagenda ndamutwaje ishakoshi agiye kwifotoza ifoto bamufotora 2,200 nkaraba mera nkabona arahari nkavuga nti umusazi foto neza ndamahera none ikuzamiriye bakubona ntibakuzi umva rero yaranyigishije byinshi kuko uko yabikora narabona bimwe nkabona mengo n'umusazi umugabo ndabona yuko wa muzunguruko wiwe w'urugendo rurerure bisa ahantu wamugejeje urumva rero nanje bintu cizeye undi umuntu ampintahe canke nigirako Amede yego haga umuntu aguye nawe ukagira ko ni Amede hari igihe nama ndamwigira ko ibintu birebire kuko nawe nyine naramumenye miliyoni ntago afani birabyibuka cyagiye Amede yaramaze n'isi amaze imyaka myinshi aba mu Buyenzi nawe rero kuriya kwihangana kwiwe n'imyaka bagize bihanganye yose bagakora bakemera bakihangana ngo Amede ngiranye mu myaka hafi ngira nk'imyaka 8 ngirira shi akora film muvugira amatwi yanjye yumvishe kare kuvuga mike iyo ni mike ya cyane iyo ni mike Amede ari muri career bende mbo yagiye nawe akora akabanza akareka akitanzura agakora ibindi mugakongera akagaruka no kuvuga yinjiye ubatanye uvuga ati ndakoze filime nandika nibaza yuko amakuru mfise have ndabe arababa imyaka 15 ico 15 irakwira kabisa none diko cyabubaza nk'umuntu amaze imyaka 15 hari nawe yagiye no gusenga n'amavarutuka mu myaka 5 biranka ko yishurwa aragera mu 10 hama ugacubona ku mwaka wa 14 arishuwe wewe uciyuzi urahuruditse nk'ivoka ryimanuye batanaritumye ugucita kuvuga ngo jesha ku uyu mwaka none abona munsi ntubiza jesha ngo uyu mwaka nzobe ngana na Amede ahubwo bibaye ngombwa nzobe namurenze zizorohasha abona musaraze mu mwaka umwe akeneye asumbe Constance niyo akeneye yaguze imodoka mu mezi 12 aba ari camamara umugani w'ababandi biratsa gukunda fatira kuri abo bantu uvuze imisi wababonye imbere yawe nk'umuntu cyo dufate nk'ubu nka Amede ndamusabye nk'umukinyi cyo nkamubwira ngo azamfasha kandi sishavura uramutahura kangana rega sinzi biguma yahuriye navyo muri iyo myaka yose niyo mpamvu hagiye usavye uhawe ni Amina udahawe naho ni amahoro ariko udahawe si Amina uhawe ni Amina uhawe sawa mugabo diko yugiye gusaba ubugiye witeguriye nk'ishu iyi yego canke ni oya bisigura yuko iyo hawe oya ushiko minduru ahubwo bisaba wihangana hambavu yo kwihangana hari ikindi kintu woba warigiye cyangwa wigira kuri Amede urumva ikintu nigira kuri Amede iyi myaka yose yamazeyo muri ubwo butayi byamuhaye hamwe no gukosora amakosa yarakoze aho yo barabona ati jewe ngahangira natanguye nabi canke ngahangira nabikoze kutariko canke vyari kugenda uko kuko Amede ndibuka n'umuntu mengo yagize ngira amacano menshi Amede avenda nibaza ko ari amafilime menshi wabona gasohora muga ntagume ku rubuga Roma kabona ego yaragiye akora amafilime ukayabona ahantu hatandukanye ego mugabiri mu mugwi wo guhabwa ubuzi ugakorera abana akantu hatandukanye mugabo BMT niwe rubuga rwabo rero official bashinze ruca ruguma ego mugabo urabona nabwo kenshi ntibagera ugaragara ko ibikorwa uru mwihariko tije urubuga no kumwihariko uca kwibikorwa bike kabisa urumva rero muri iyo mizunguruko yagize iki afise ibyo yahigiye rero nk'umuntu tuba turi mwa kino gisata ushobora kugira nta kuvuga ati uriya muntu nimba yarabishe kuriya cyangwa ukaraba nk'agafoto ka kera ukabona atuye umuntu muri ya myaka yaruriya ati none uno munsi n'uyu jewe nce nshaka kwambara ikirato neza cyangwa nsobeye kandi nire twicarane nce mvuga ngo turariye abantu bagira imitima da Nyatari ikigwa wiga ugatira kujugumira ukajugumira nafani nawe nyine yampaye kugira
yampaye kwiga nawe urumva ameze wewe ni finale iyo myaka yose iduha kwiga nca ndabafani nta cyandaba nabasabase burya nawe nyene nahatanga mu bintu by'indirimbo na filime yarazijyamo kurabona arakuranye cyane na bakamikazi kera yego ku gihe c'abakamikazi ku gihe c'abakamikazi mugabo kubera atadende mu cyongwa bivemwo isaba guterama iyo umuntu ateramye nawe ntiyo umuntu agiye kurira Imana akaguma imbere yahaguma aboroga harige Imana ivuga ati jewe uyu muntu yandamiye kwa matonda ngahareka ndamuhura sindaye ko umuri nyuma yoshika acave mu murongo kiriza no kwihangana umva rero muri ibi bihe na twebwe turi ku kivi tuzoguma twihanganye tugume dukore ariko urabona gacu yuko umwanya n'umwanya byokunda na cyane ko mbona uri kurakinira ku kibuga c'abakuru oya mu bisanzwe nta muntu yizera ngo bireke kudakunda oya na cyane iyo yizereye ku gikorwa iyo wizereye ku gikorwa urimo urakora nuko nta muntu abona impembe bisaba gusa kwihangana kuko iyo urimo urarabira no ku bandi bihanganye ukabona barashitse biguha intege mu rugendo rwawe nasanze y'abantu babiri umeze nk'urabirako wavuze Fani ugaruka no kuri Ahmed abantu babiri iyo baravye ubudasa bwabo ububona ubudasa bwabo batandukaniye he ubona ari he bohurira nk'umuntu abazi numva wafashe umwanya munini wo kubihweza ubusanzwe ubudasa bwabo novuga ati wanashima iyo myaka ntibanayinganya umuntu arashobora kuba afise uburyo agakora mugabo gaca usanga ntiyitanga cyane Fani jewe ikintu cyampaye muri we nimba naho yari kuduga mu myaka ibiri yafashe filime ayiryamamwo ararambarara aravuga ati jewe ndaryamye nimba nzogwayo nimba nzovyuka ndaryamye kuko n'umuntu amwicirwa cyane kuko nk'iyo muri ino industry yaza kuba yari mu bintu byamwe abahungu gusa abakobwa twocitse intege abantu bari mu gitsina kuko mutaba mufise abo musangiye igitsina mu urumva rero nka tumwe turaraba mu ruhande rw'abahungu abaduze turavuga nta bagize kwihangana ati mu bakobwa nabo uwaduze nawe nyine agize kwihangana uko ufate nka Mimimereye urabona ko nawe yaduze mugana nawe nyine yaje ari umuntu avuga ati jewe ndagiye muri filime kandi vyoguma vyokoroha ndagiye iyo umuntu reragiye bagiye ku rugamba bakamuhonda inyundo nimba ava akaguru kavugiramo akaguma muri vya bintu burya muntu arampishirwa kuko yaje nyine nk'umuntu azishajemo aragira umutima wo kwihanganira biba biri mu rugamba kuko harya nta rugamba ruburamwo nawe nka rugumamwe nkabura urushinge basi usanga nyine rwatakereka kuzibura urumva rero ugavuga ati jewe ndabivuyemo hano nasize subire kuhakomerekera aho ni ku ruhande rwa Fani urumva ko na Mimi yaziyemo ku ruhande rwa Mede rero wariko yatubwira ubudasa uruhande rwa Mede ku ruhande rwa Mede nawe n'umuntu yampaye ubudasa bwo kurwana intambara unumye urumva bikunze sawa muga bidakunze kizire gukoma induru urumva hariho dufate nk'umwana afise nk'abana asaba umuvyeyi genda umuvyeyi ugasanga afise nk'umwana iyo ashonje hari ukwegera akakubwira nti mama ndashonje ushobora kumubwira ntihangane biri ku ziko ndaza kubiguha canke n'uwundi mwana iyo ashonje arira akavuzirwama agakoma induru canke n'uwundi iyo ashonje yicara nyene akigunga rero ikintu cyampaye ikigwa kuri Ahmed ntiyabaye mu barira ntiyabaye no mu bakoma induru yari cyaratekereza ararindira sinzi gusa urugero yabageze ko cyangwa wowe uko abifata mugabo jewe birampiciga we nuko wabibonye kabisa ni Constance niyo tuba turi kumwe urumva yuko ufise ibyo wagiye urasoma kuri bakuru ba ufise ibyo wagiye urabona urugendo rurabandanya nawe uraba mu kwihangana kugeza igihe wamaze gutanga umuzo wa film iriko iravugisha abantu baravuga ati rero Constance niyo kabisa rero arahafashe arahacakiye tinibwo bwa mbere duhereje filme nkino
mbana yenda ivuga ko cyane wenyine byivugira yivuge irihe ni ukuvuga ngo filime yamaze kubaho kuko trailer iri hanze sivyo hanyuma yamaze kubona amazina cyane cyane amazina ari muri filime niyo yatangaje abantu banze utubwire bajya abantu wabegeranije gute bajya abantu duhera igitega kuko je nabonye ibi bintu ni frappe kabisa Constance niyo yegeranije bajya abantu abasare nk'aba All Stars ihuriye muri film aya ntabwo ari bose havuze ari babiri bari hariho n'abanaka batarimo ntabwo ari bose abantu babishikuza iyo tuvuze All Stars nko mu baririmbye simpaka bose ngo barimo mugabo hari amayirema manini bayabonekanyemo bakavuga ati kabisa abasare benshi barimo mu bisanzwe mu igikorwa cyanje navuga ko ari cyambere niba nshoboye kwegeranya cyane banshoboye kuba muri uno mugwi munini umugwi ubona ati n'umugwi ubusanzwe ufise ishimikiza nayibuze tubabarose gute bajya abantu nabonyemwo uyininde nibyo abantu bo muri ninde harimo bangahe harimo uwo bita Munyari Munyari hariho uwo bita Roza wa mumama nawe bayitwa Roza okay harimo ba Viola harimo ba Nsira urumva harimo benshi harimo n'abandi Viola na Nsira bose kandi nabo muri ninde ni kuvuga barabenga bane abaninde warugeze kuri bane Viola Ansira Munyari Nuzeya ruguru mengo nakoresheje abonye ne bane ni batanu nimba ntibeshi bo muri ninde none tubaharura waruvuze Munyari undi yavuze ninde ni Deo we Munyari ni Deo Roza okay Munyari Roza Ansira nacho reka dufata abo bane ni bane nivyo aha uramanutse Bujumbura yego nguwo Fanny Ravine Sabasi Nkuru Nziza Yvette Kanyana Fiko nani mwingine Minine hey uriko urumva ico kintu mba ndashitse urashitse ngo ba wumve kondia umeze nka wa musore nyine yagize kwa nabuka kubitururato runini ati nahageze muramumpu no munsi harimo n'undi bita Moses umwe bita Mayeri mu nto Mayeri kabambe sana Mayeri yarimo Mayeri n'umukinyi yego nawe arimo harimo ba Francine n'umufigira figurante harimo abantu benshi gusa icyo nzi cyo nta muntu aho kavuge neza urabona umuntu aho amarezo harimo abaninde harimo abakina komedi harimo abakina filime amarezo barimo bamakonegisi barimo ma network nabikiranije gute abo bantu bose abo bantu bose Mwafani wewe numvise ku murongo Fanny ni umuntu wawe kabisa Fanny numva wamutwaje n'isakoshi kera mu bisanzwe mwabanye mu bihe byo kudandaza nca ndabyumva n'ugutabivuze anameze nk'umuvyeyi wawe siko tumute umuvyeyi marene mu gikorwa mu inspirator umuntu ushobora kurabira ku muvyeyi kuko umucoach ntambo navuga ko ari nk'umuvyeyi ugiye ninjire muri filime ninjiye sisi ntumbero umunsi ntangura filime navuze nti jewe hamwe uriya mukobwa yanyemerera zotangura filime yanje ari uko ari imwe rero umunsi anyemerera uwo munsi naca ntangura filime urumva si ubwa mbere akwemereye ni umuntu wawe no mu bantu bafite izina bagiye kuboneka muri filime yawe yego Sabasi Nkuru Nziza nawe navuga ko nawe nyine n'umuntu wanjye kuko nawe twarabanye umwanya utari muto muri filime Umupfakazi inyuma yaho arakunda ibikorwa cyane iki nawe aranjana mu gikorwa ciwe ndakora turaja mu Rwanda urumva uwo muntu ubundi ndakuvuga ngo uragenda kwa kanaka umumbwirire umubonano cyangwa ndamukeneye iki urumva hani nko muhira ni direct Mimi wamubaze gute Mimi ko menga aratsimbye muri no misi Mimi aratsimbye mugabo Gavana
hajya nta muvyeyi azimba ku mwana wiwe nta muvyeyi azimba ku mwana hagati umuvyeyi ninde muri babiri je ndi umwana kuri bo none ko bambenze reka tuba tuvugishe kuri umwana kuri mimi wumva mu bisanzwe nivyo ibintu bijanye na filime narabitanguye imyaka mugabo wewe yaje ashikira ku ngazi ushobora kumara n'imyaka 10 n'ijya twavuze ya media yaramaze 15 harigiye 15 ngo yaba yimaze yicaye ku gazi ya mbere ukaguma wavura hasi ukaguma wavurira hahandi ku mwaka wa 15 kadogo kaja muri etage ya nyuma rero naje mimi mpamvu mvuga nti nawe ni nk'umuvyeyi muri bino ko aranduta arandenze nuko ari ku yindi ngazi twemera ko abantu baturuta cyangwa bafite icyo batoroshe afise ibiganza yashikiyemo bica biramwarura n'ingoga akoya niko numva na mimi nta kigoye cyane cyari kiri nawe waramuronse byoroshe kuko wowe ufise fani uba wamuronse urumva manamuronse uba wamuronse ubundi ninde twari ko turavuga arimo Yvette Kanyana Yvette nawe urumva afiswe n'uwitwa ko ari umuvyeyi urumva turavukana kandi Kanyana no kwa Sabas urabona yaje nsanga kwa Sabas marana mwanya munini turi kumwe ni wowe namwakiriye for sure naramwakiriye akikariye iyo timu yose uburayitoreye kuko ivyo nabonye hari amashuti nyuma ashobora kuba mwakoreye Igitega tuteranije byose kuko tuvuze kamwe ku kandi byava bigorana bino bintu byaragiyemo amafaranga menshi bino bintu birazimbye buno buryo bwo kwegeranya abantu bose kugira Igitega mugakora ibikorwa nka bino wabukuye he nabukuye mu maboko yanje mu mirimo y'ibikorwa byanje bino bintu tubivuga ino filime irimo amafaranga menshi nuko bakaza gukora abana basaruka Igitega gushutinga byarangoye birandusha ndakamirwa ndahererwa hamwe nimba mengo sinzi kuko nimba parashoye kuduga Igitega narajanye na Mimi bajana na Marezo bajana na Sabase na jewe mu cameraman rumva abo bantu kubaterura kubakura ibijumburo bajana Igitega mu kamaro y'imisi 3 ntabwo byari byoroshe nkaca mpura n'abari abandi bari Igitega niko bisaba kwihangana ariko rero bisize gukamye uragira stress oya yaba ufise n'impene uragica ahantu mbona uba warayizituye ukayishora nta nayishoye uraze w'ibitaro by'ubu ingene bigoye gusa ikintu canshimishije muri byose nuko nari kumwe n'abantu uru rugendo barundusha ububabare bazi uburibwe buri na rumwe rugendo numva aho byankira hamwe numva mengo notora umusaraba nkikorera nkigira bakambira ntoya aho uraharengana nanzo harengana nkanganira izogenda neza birankomeza uko muri ubwo buryo iyo baza kuba abantu ntoya hariya ati muri timu kwa kanaka uyu muntu tuvugane uzoze bimeze uko bizogenda gute na gute atari umuntu aje mu ntumbero yo kwishigikira cyo nari bishobora bakagutera intege bava ati shikama ntabwo nari bishobora iyo diko dushire mu biharuro nka fani bivuze ngo jewe ndamurangure iminsi biraza kumpimira ibatse ndangure Mimi wa muntu agiye mu Rwanda gaserukirwa rutigita ku bwa Mimi ibatse nje ndangura kindi Sabase yemeye izina ry'iwiwe urabona mu ngaruka yaremeye umugabo muzima arafata amamiliyoni arajabukana abantu je niko nabajanye Sabase afise izina nashanje na kwirata je basinuko ari ngaho Igitega cyo Sabase yakuye abakinyi biririri no mu Rwanda kaje ubuzima bwo mu Rwanda nyene buzimvye uwo uramunzana umushya bari abantu bo mu Rwanda bari abanye kugira izina ryiwe rifatane na bariya umutaye muremure yakoresheje jewe Costas niyo mu mbona ninda nindeshe nari bushobora rero byose mvugani n'ubuntu canke kugira irani kubana
kumenya basukubana n'abantu kubabanira neza kumenya ntibisigura ariko kuba batari bwaze yuko nta n'inda bakeneye ubwo iki gikorwa nanjye ndakimaza mu gihe kinini nawe mu minsi iza turakubakira monima kuko ndakimaza mu gihe kinini hariho n'igihe nigera kuvuga ati ndashaka gukora filime ndamubwira ko nti jewe ndashaka gukora filime kandi nshaka uzoze kumfasha acarampamagara acarambwira nti Costa urabona imyaka tugendanye ibi bintu wowe urabizi Costa ntabwo noza aranga ndamubaza kubera iki utoza acaramparura arambwira nti Costa febresi ziri iwawe ziri ukunuku ibikorwa byawe bimaze ukunuku aturabona aramparurira amashusho ukuntu akorwa yo muri filime zanje abakinnyi baba barimwo mukameramani by'akamera byose arabimbwira ati rero nanjye urabona aha hantu wowe wicaye wubaha jewe hano araharenganye kera none Costa ndi umuvyeyi wawe nibyo uciye wifuza yuko nka mama wawe ava ku ngazi nk'iya gatandatu aca adasubire yicare mu ngazi ya gatatu urumva ko ibyo bintu bizompa icubahiro bizompesha icubahiro ngaje ahantu ndamwigako ndiyumvira uwo bita Faniravine ndiyumvira urugendo hamwe naramuherekeza nkabona ibyo yaciyemo nkabona n'ahageze ingene yaharuhiye nkabona ibyo yahombye nkabona iki sinarengejeko naciye ndamubwira nti sawa carambwira nti kugira jewe ndagufasha nondera umuntu agukorera igikorwa kizima kimeze ukuntu jewe nzoza nakantu kakubakiye entre travati muganga amengarangaye ko kwera urumva muri jewe umutima wanje uko iyo umutima wanje utahuye n'ibintu muga kandi ndakunda kwiga ku muntu ijambo ndakunda ndagige ko umuntu ambwiye ikintu impamvu kari ambwiye iki kidaje ahantu ndamwigako sanga ivyambwiye niko kora kandi sanga ivyantumye havyo noshobora kirazira kwihambirira mu bintu udashoboye kirazira gutega umugongo ngo uheke umuntu ubona atakigoma ufise vome ndavuga nti ndanuma ndatekereza ntivyahagaritse ubucuti bwari hagati yanje nawe turabandanya uko ndaguma nkina mu bikorwa vyiwiwe ejo bundi rero ndavuga nti je wahongeze nanje ngombe ndabarondera kandi urumva rero kurondera umuntu umubwiye igikorwa ugomba gukora urakigaragaza ukamubwira nti jewe ngombe nkore ukunuko nifuza ko igikorwa kizegenda ukunuko aho vyagoranye jewe ndi umwana wanyu uzomfasha ndafata sabasi ndavuga nta kuri no ncuro nta n'umwe ndengana ntimunsiga ndabakeneye igihe mwankeneye nanjye barageze aho ndabakeneye aho biza kwankira jewe ndazi ko atabyo noshobora mumfashe ndavuga filime inkuru yayo ukuntu imeze cyane cyane nafashe igice canje c'ubuzima igice c'abandi iki turagorora filime bambwira nti sabasi niwe yamporopoje arambwira nti ibiniri birakeneye abantu bakuze abantu bobivive bameze uko turondeye ngahe Bujumbura dusanga abantu ntabo tworonka acarambwira nti wovyanka wovyemera utegezwa kuduga abari abantu bari Gitega ndavuga ntishwi jewe ivya ruguru ndafuma ngende mu Nyabunyegeri ndafuma ngende bigiye ku Misenyi mugabo ndumvira ruguru ntonoshobora barambwira nti batanguye reka ntavugwa mwitego iyaranje ibyazi biragoye ibintu bimwe uburibwe natwe byaraturiye muga kugira tugera hatugeze hariho natwe byaduciye intege hari ibyo twemeye turaheba ndifata mu maso kandi kwifata nk'uko ndumvira Igitega turagenda biragenda neza rero mu gikorwa giheze ngo ntangure nyine mvuge kikibe ngombe posting uko barambwira ntoya uri hajya toya
ati kukuntu wari namashize kuhava gukoroka ubwo murakoroka nyine kwe basifu mukora akantu gato nouveau system akantu gato basi nivyo vyibi aho yashaka wipostingira udufoto cyangwa ati film iraje bimeze uko aho ngeze numva mengo mu ruho mfise cyane uburemere nagize nubwo kurekura ntimperereza abantu babwira nti mwakira igikorwa cyabonetse barakwankira ati reka suko bikorwa mwana muto so ati suko baraki aha rero niyo mpamvu rero imbuto dufoto baratubonye utwo tuvuga imashe cyangwa bataratubona ageze ku rubuga baratubona kabisa tugireko umva urugendo runini rwose uko byagenze birebire bazoronka n'undi mwanya konsaye zonga yacu ni cyane tuyage byaguye hano nandi henshi mugiye kubandanya mumubona for sure urubanza rurageze ca kibondo wari wiyamezi 9 isaha ya nyuma irageze ugire wibaruke ransema nigari hazoba hari bande biteguye gute hazoze bande izobera Lansema ni dimanche tariki imwe y'ukwezi wa 12 umwaka nyene zobera mu Ngagara muri Croix Rouge Croix Rouge hajya iri muri seti hajya mbega Croix Rouge sinabaza menga ni muri seti ariko Croix Rouge barahazi mu Ngagara aricancanga mugabo urumva uvuze muri Croix Rouge Ngagara bibaza ko ngira ari hariyo hepfo ya Kamenge no kujya Kanoko kurundi ruhande burya hajya inarabana na centre jeune hajya hano centre jeune yego birarabana sinzi uko bibona ni hakurya yaho urudabutse kajya kuza ego ni hajya bizobera saa 9 tuzoba dutanguye abumva bashaka kudushyigikira karibu imiryango iruguruye amagufuri no kuri mwayakazi ntako nari narushe ntako nari narabaye mugabo aje amagufuri nayarondereye agasanduku ndashiramwo yabika amagufuri nari mpebazosanga ari hasi no aba basitari bariko bavuga bazoba bahari nabo batabonye hajya bazoba bahari turizera ruvera ko azoba hari abandi nyene benshi bazoba bahari Alvera Muhimbara ashobora kuzoba bahari yego bakado bamede benshi abafana bazaba bahageze bazoronka n'udufoto nawe ubwawe uzocanga amafoto mwifotozanye nta kibazo reka niwe musitari w'umunsi zoba wakaze wawe izo nzondo w'umunsi urubanza si kwawe uzoba wicuka kiza nafana aje ashaka uzomubwira ati ntiwinjire ushatse wumva ati amede ntugera aha wowe Alvera ndakwiyamirije iwanje bazenjera marembo arogoroye ibijyanye no kuriha oya navuze ko atakuriha ntaguhari haje bari amafurashe cyangwa wumva ashaka kunshigikira mu bundi buryo cyangwa kumpapore kuko bashana barose bagukanda mukanda umuvyeyi ivyo yajeje kwibaruka nyene baranamukanda siko bimeze bashaka bazandanira n'ikigoma kugira nteke umubebe azoba yavutse baba nk'umuntu aje nka flash niwe yakavuga ati je Constance kabisa yakoze kuva kera yaranyemeje uyu no mu bantu batanze n'umunezero mu muziki ukora indirimbo mpimbaza amana ziraryoha nk'aga flash akagura miliyoni 10 ati genda ubeho yazi hezi nyene tujya haduye nkawe ufu uri kuratwara akaduga kawe nawe ibaze mugabo ivyo bizoshika mugabo rero nizere ko abaze kugura agaperumi ubura bigerageresha imana ujyana n'agaperumi Nani nigeragereshereza prime aho ndayirose nejo no imodoka atapera nito ko bwira bizera zogenda neza ibintu byose nabonye bigirigiye kuri bisaba kwihangana kuko ugwamo guyishi no gukoma induru ngo vyase cyangwa ngo bimeze kunuko sivyo bituma ushika aba kandi kabijya abantu bakutaga kuri n'abanse mugiye gukora kabijya ntacyo nahava ndabahendesha ndababwira ngo ngiye gukora ibiruti by'abandi bakoze ubusaje w'ikintu navuga nti nzoba ndabahaye nka surprise cya mbere kimwe hari habo bahora bifuza kubona
bikabagora cyangwa ugasanga hariho naho bakumva ko babona ugasanga uwo muntu ashoboye kuronka ibyo bihumbi 10 ashoboye kuronka ibyo bihumbi 50 kugira yinjire numva zinjira ku buntu azobabona ku buntu kandi bara abantu b'agaciro tunagenze ndaberekanye ku buntu numva baze bambabarira kabisa bamba bariho kurumva ko naje ngahanze bandabarengesha bajya n'abantu baba bakwiye kubonwa umuntu avuga ati nitanguye ndacabuza kumubona barumva baza bamubonye ku buntu uraba bazaniye ku buntu yego bagushimire nako gato bikoze nako basi barakanshimira nivyo ngombwa naho babiretse naho nta kundi ariko bagutera agateka baze mu bikorwa byawe film izocishika kuri YouTube ryari bizoteba bazoze bazovyumva agatrera nabonye iri hanze rikira narabwa felicitation ongera sana mama igiri kwiziri mu menga bitandatu kuri trera nibikunze ko baho kuri YouTube keshi kamingi ntabwo yahori rabwa harakamye nabona ko ngo nakamye natacho gasa ibaze ni bayibona yose ni furu muvi mbere cyangwa uzoshora ko amapara na episode fisa makuru avuga ko ngina filime yawe nitakunda ayo n'amajambo ngo wabwiye abantu uzoca usezera burundu filime ukayiheba Neze gute? Oya, hasi nabwiye ko nje ku rugamba. Ndi mwiteri, erega si ya mbere. Ndi umuntu akoze filime nyinshi, namwe nize ntakibuka amazina. Oya. Yego vile machana akoze filime nyinshi. Akoze filime bihe, akoze filime joro, akoze filime bayazane, akoze filime yiko. Akoze filime ngo kari wacu. Akoze filime nyinshi. Hamwe n'amazina y'uwakiko. N'amazina bamwe nizari gutwara uburyo ngushiremo n'abantu bafite amazina nk'iyi ariyo mpamvu nguvuga ngo ino filime ni yanka nzoca nsezerana itambira igisirimba oraba bankoreye ko inkamwe bati inkamwe mutayikunze ntamukunda iki nashamba ntabandi mukunda iki mukunda iki ese nzaza bakora nukuri ndabasavye umuntu azobona filime yiwanje base ntazobanya nka basaka bakunda mimi azokureka ritaje base kubwa mimi kuko niyo baje watankunda nashizemwo mimo wakunda burya mimi basokunda basizo kureka ritaje birashika hajya nta muntu aryohera bose yego nta muntu abazi abantu ko bamuvuga bamwiza n'utaryohererwa na mimi Basigaye ko harimo King Sabas. Yaje yibuka ko harimo King Sabas. Yamba Sabas amwereka. Harimo ibrate no kuri basha umutangaza makuru twemera muri filime. Nawe ndazi naho mu bakinnyi b'amafilime baba wanka uzokwa nk'abo bantu bose n'abama connection barimo ibaze ntuje kuri bamapengu bose ntibaja bari bamayeri ni ukuvuga ngo nimba ndiko ndavyumva nta citwazo gihari umuntu yazotanga co timavuga ngo ino filime ntiyayikunze ntaco mbona kabisa ntaco mbona basi bazafume basi bangayire mugabarati okay ndagushimira cyane umunezero kubana nawe dusubire Imana yacu gura umuntu nako nibaza ko tuzaba turi muri kuri wa Rouge mu Ngagara turaba filime mbe yitwa gute Imvano ni Kirundi Imvano amugane numva avana imvano imvano bakunda kugikoresha mu imvano numva nimba harabaye imvano hariho imvu hariho imvu yatumye nkora imvano murahawe kaze rero nabonye no kuri caption ngo yoba ari imvano ngo yafanira avuye ngo ni imvano ya Mimimire ngo canke ngo nintuze sinzanabonye mu caption banditse menga ni kuri YouTube niko vyanditse okay nimvano nibaza yuko baba yumva cyane kabisa filime imvano bazobona impamvu ari imvano tubabwiye ko ari imvano mugabo bazobonamwo n'imvu okay imvano ibijanye n'imvu n'ibintu bibiri bigenda ari mpamvu bakora bavuga ngo imvo n'imvano hari n'ikiganiro kuri BBC imvo n'imvano y'iki kintu burya ko ntubusiguye ikintu impamvu basi ibyago byabaye n'impamvu umunezero wabaye okay rero nabyo nibaza ko bisiguritse muri ubwo buryo okay bamaze kuyiraba ntibazotahura byinshi
Ihereze kwa kano kantu nibutse novuga ngo kari mutuntu n'utundi kwavuze kuri Fanny umwanya munini nibuka ama commentaire ari hano hanze avuga ngo Fanny muri no misi yaba yaragutetesheje yaragutonesha na cyane gusumba umuntu yitwa Ina Muco canke Ina Rigera kandi nabo barakoranya mera nk'umukobwa we banakorana ibikorwa byinshi cyane bibaza ko ari kubera iki Fanny yoba gutonesha cyane gusumba Ina Rigera niko usanga koko uri umutoni kurusha uwo wundi navuze nibaza ko ntuvango ndi umutoni arenze kwa Fanny mugabo nakubwiye mu vyonzi kwa Fanny cyane n'abantu benshi nzi n'abantu benshi baje baragenda basiga aho nibereye numva ko ndamuzi kuva kera ndamutuzimanye kuva imyaka baraza bakaza bakikumagura sikabihuri barayijeho Fanny ndamuzi kandi nanje aranze numva ko tuzimanye kuva kera baraza hama bakagenda n'abandi bakaza kandi n'ubundi baracaza n'abandi kandi hari n'abagenda baracagenda reka navyo bizoshika ngende navyo bizoshika ngende bivana n'uburenganzira bw'umuntu ahubwo nashaka kumenya strategy ukoresha abo bandi baguma baza bagenda we mukagumana oya ntabirenze gusa bivana ngira no ku muntu rega diko hagiye umuntu akundanye n'umuntu hariho imvo kandi niyo avanye n'umuntu haba habaye imvano abantu kenshi tubona imvano imvo ntayo tumenye ubona umuntu kwa diko ntihava ngerageza cyangwa hava nteranya n'abantu je mugandi umuntu ameze uko nawe ari hafi ya Fanny hariho imvo wabanye na Fanny igihe kinini wazi ko wamupromotinze igihe kirekire vrema tutabeshanye kandi haraba bakavana imbere nk'akameza ngahe ntabwo turi ko nawe mugabo umenye yuko iyo titre yaciye iyo titre yararenganye rero tuze twihutira kumenya imvo y'umuntu turehe kunyara gufatira cyane kumva uriya mu mama umva ngo mwe muri kumwe cyane hari andi makomantere atangiye kubona abantu bavuga ngo bararaba neza ngo bafise ngo umubano udashoboka wowe muri kumwe cyane munaziranye kuri urwo rugero afise umubano udashoboka kwera cyenda kubaza imbere yo kuvuga ko umuntu aba afise umubano udashoboka wowe ufise ushoboka erega hajya icyuma gikarisha kigirane gikarisha igipfushe gikarisha igize ni muri iyo nzira wowe iyo ufise uwo mubano bikugendera gute cyangwa gufata wa muntu umwuzuzemo bwa buntu we wari uje ufise kugira mugumane uwo mubano ariko mu bisanzwe ibintu vya filime niko abantu tubyinjiramo tugatahura ko ni business ni nk'isoko niko byari bikwiye komera mu bisanzwe ni isoko iyo winjiye mu isoko abantu mu kuja kudandaza bashaka kudandaza bimwe mugabo batanga n'umutari hariho utanguza ijana hariho utanguza senkani n'abakiriye burya ntibaba banga n'abakiriya ntabwo baba bangana urumva nk'ubu wewe wimariye nk'imyaka ibiri widandariza abakiriya waregeranije bafise uko hari n'abona nka kuri telefone utagiye jewe ishatse gutangura nanjye kudandaza bya bintu byawe ndakubwiye nti diko impa akeneye ikindi badandaza urangiriye ku muriri nti badandaza kuno urabimbwiye muga ntabwo bisigura yuko uzoca ufata abakiriya bawe ubana kandi bisigura jewe n'ivyandibirako yuko uzoshoreka kurangura ngo ugomba uture bya byashara byanje bimazeho ku kwezi byase gusohoka ubisohora umunsi umwe ugomba ndandariza ntigikunda urumva rero bivana n'imvo iba yarakujanye kuri uwo muntu cyangwa iba yaratumye uhura n'umuntu kanaka harya umukobwa n'umuhungu ntibakundana ngo babone ngo ni ibisitatu ngo bivuze birarengana ngo ku mbuga ngo kungurana ngo baragira ngo nabashirishuze hariho imvo ibatuma bakundana n'icyo baba bakeneye imbere kandi niyo cyase baravana hadi umuhungu ni igice baba bataginga umuhungu n'umukobwa umuhungu n'umukobwa iyo bakundana baba bitegure kuzoba umuntu umwe ivyo batunze byose bakabisangira yego mugabo iyo vyase iyo vyase wumva ntukana kandi naka bantanye gusa jewe ingeso novuga iri mwa bino bintu nuko
imbere yuko umenyana naka nta rubuga ujyako tijewe ngiye kumenyana naka umugabo wacu urengera muravanye ugaciza kutubwira mwahereye naho mwari mugeze ivyo biba bikenewe canke ku rubuga nivyo nama mbona barira bakagira ntaragira iki bakagira iki ikibabaje rero muri ibyo byose cy'icigwa nkuramba baraza niwe bakabihera no kuri amavyuzi no kuri nako mutagira nawe erega mwebwe mukunda aho vyahiye mugabo aho vyahiye afite twe ntidukunda indya zindura mugabo ari nazo zisigaye zonyene turazifungura mu karere vyamuze arizo zihari duca tuzinezererwa wonezererwa ko cinduru nawe utari umunyendura mwebwe murabikunda mukaza murashiramo n'uturungo ntubako nakarunguzanyemo ngo hashe erega navyo ngahavyo kwaduka bigasha bikarurunga washoboye n'ukuri ni ikintu mba nibutse ngo bati ko tuhuye katugene cyo kiyaze Imana irayabona ndakora so gozazini wabonezero kubana nawe ndagushimira cyane sinze ko ufite akajambo kamwe wasigira abantu guca tuguherekeza tukisubirira mu bundi buzima oya ntimumperekeze ko nawe ntari ibinyobwa uyu uranywa twanse ko ubikorera muri uno mwanya ugasanga ntibigenze neza uratsa kunywa ndiko ndagushimiye cyane kuko nawe uri mwari urubuga urazi ko rukinwa urazi iki rero ivyo bintu by'amakomantere yabo iby'imvano yabo imvano imvo ntayo mena erega bazana imvano nk'abasazana ibyagombye kuko ariko wari ukwiye kubahamagara nk'abantu babiri ukabicarika bakayaga neza we n'ubona biryosha abantu bariko barayaga neza kwe natwe kuba mutuntu kudukokora bijya bintu sinibaza ko ari urwanga n'agakino ahubwo tubwiye ubwo rero wasanga n'agakino bibereye niwe wubibwirwa n'ibi sinzi ndazi impamvu ibi bintu nta n'umwanya muremure ndabishyiramo je ni kuri mw'ivyanka niko ukazokumva ngo ndaje nje kukubwira ngo kana naka uku dushimira kandi umusazi nuko bataragutera inkokora cyangwa uraziteye gukimanganya burya ndakubaza hariho burya erega ibintu ntabwo biba bibaye ku muntu umwe cyangwa babiri burya mimari mu bantu batewe inkokora n'abantu biwe ba hasi none ubona yishyuye iki nini uretse wa undi wa mbere yazimuteye hari abandi bazimukubise mimi yaragwaniye yataza kugira umutima ugumye w'icyamuzanye aba yatashe mu bambere yaje mu banyuma ari butane mu bambere ego frame urumva rero hajya umuntu ntababuze icyapfa n'ubundi kandi hajya abantu bashwanye iyo abantu bashwanye ntabwo bategetswe gushwana iyo abantu bashwanye ntabwo bapfa bagize icyo bapfa umwe ageze hari avuga ati kanaka ni mubi undi akavuga ati kanaka ni mubi ko nabwo wowe wuvana n'umuntu ukivuga ngo yari mwiza nk'abakobwa bamaze gukundana nkawe ntabonze mugabo wo kubaza kanaka namwebye kubera ubu n'umukobwa je n'abakobwa tubakunda twakundanye n'umukobwa umwe njyewe amano yabwiye abantu ni nawe tukiri kumwe uno munsi wakoze kuza mvuze kugira akajambo usigiye abantu ndabashimiye cyane bambabarire kuko hari igihe nyine banze nk'umuntu avuga amajambo menshi muga hari igihe ndayavuga mu mwanya wawe umunsi wayanyimye yashabanse kuvuga ariko navuze n'ukuri oya wavuze ibikenewe by'abantu bari gushaka ko navuze ibyo mwari mumbajije rero bambabarire aho naba navuze nkabatsitaza nkabatsitariza ababo bambabarire muganda bashimiye cyane bo bafashe n'umwanya wo kunkurikirana shimira cyane nawe wampaye aka kanya wakoze kuko hariho imyaka twamaze tubinginga cyane mugakoresha n'abandi turi ngaho twicaye tukihangana bivana n'igihedi sindimwo ikiganiro twigeze gukorana n'icuno munsi niwe wandondeye nije nakurondeye tugende tubivuze byose uko ari bibiri warandondeye niwe wandondeye bandanya rero umugabo uciye bagiza ko bahari abo bahari barabaho ariko diko suka ariko gusa kandi nabo nyene kino kintu mukwiye kucitwararika nimba ubona umuntu atariko arakurondera canke atakubona rema impamvu ituma yo kubona
ukuvuga ngo iyo ugarana ukore byanka byakunda azokurondera mu gihe gikwiye mugabo ntabwo ari bose bameze uko mugabo niyo bibaye kimwe uritahura habaye impamvu nyabaki cyangwa n'igihe cyane nk'ubu waremye impamvu swisira yuko mu bamenyeshamakuru bazaba bari muri Croix Rouge ntabwo azaba ari diko wenyine ashobora kuba ari wewe reka baraje uzobabona iyo nukuri nibaze kandi nzogerwa cyane kandi ngashaka vrema yuko naje ibinyamakuru nimba nk'uko bagenzi banje bemeye kumfata mu maboko bakanshigikira nabo nyene ndabasabye banshigikira ibinyamakuru bagushigikira kabisa ndabasabye mushigikira kugira se mu bikora n'abandi nanze mu bikorera asigaye n'ibyo tuzasubira dimanche n'ikindi gihe aha ni muhira nibaza ko ahantu ntaho kwigora sarara cyane kuhaza abari muhira cyane bamugisha kubana nawe ndabashimira bamwe mudukwikiranye muri benshi kuri Deco Entertainment for sure mugire subscribe tubandanye kubana mube nabambere bironkera ibiganiro ntibituracha bakunda cyane hasta la vista. Deco Entertainment.